FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ia vinaka, na sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kasi vei keda ena bogi vinaka nikua, vei keda vakaseni vei kemuni kece tale ga na itokani o ni sema tiko mai ena sala ni kakaburaki qo ena Viti FM 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM, kei na 92.6 FM ena bogi nidai, vaka kina vei kemuni tale ga na sema tale tiko ga mai ena Facebook page ni Viti FM ena bogi nidai. Noda aua da dau namaka toka ga kina na vuku ni program qo na Botiboti. Vei kemuni kece na itokani ni sema tu mai qori mai vanua tani, sa vakabula tiko ga na itokani veiqaravi Mark Rasekaseka, ni bula vinaka. Qo na aua ga da dau mai ka ni cava tu ga mai na dua na siga, mai vakayakavi tiko. Oti ya, o sa mai dadabe tu yani, sega ni dua na vanua gole kina ena vuku ni ituvatuva se na soqo na beka o lai vakayacora. O sa mai dadabe tu ga yani vale. Ia, gauna tale ga qo era sa dau suka kina na veimatasiga ena vuku ni lotu ena veivukelulu, ena lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Gauna qo, sa vakayacori tiko beka na gunu ti, se caka tiko beka na vuli sere me baleta tiko na macawa ni vula vou, vei kemuni kece na sema tiko mai ena bogi edaidai. Ra dabe tiko na vulagi. Ia, noda italanoa lasa vei keda ena bogi nikua. Lekaleka ga, kamica qai kaci tu ga ni noda talanoa vei keda ena bogi edaidai. Qo me baleta tiko ga, kila da rogoca dua na noqu italanoa ena dua na gauna ya, na gauna ratou gole kina na tabana ni veiciciyaki vanua mamaca se na LTA. Excuse me, ena nodratou gole ki na yanuyanu o Gau. Sa kacivaki na kena itukutuku, sa vakadewataki ki vei iratou, ki vua na mata ni tikina, ena vica na tikina mai Gau, vaka kina vei ira na veituraga ni koro, kei na vakadewataki ni ratou na gole yani na tabacakacaka ni gaunisala ena yanuyanu o Gau. Ia, sa mani na kena kama na itukutuku oqo, e levu sara ga vei ira na itabagone era sa taleitaka na vakanananu e kauya yani oqo, na kena kau sara ni vakavoleka vei ira na veiqaravi oqo, ena vuku ni kena sa caka na nodra leseni me lai caka ga ena nodra yanuyanu. Ia, na gauna sa ra gole yani kina, sa lai caka ena hall qori mai Saueke, ke o ni sa lesu mai Saueke, o ni na raica na hall tu mai Saueke, sa dua na tamani hall levu na hall ya. Ia, ni oso, oso i loma, oso i tuba. Sa vakatakila sara ga na gagadre e tiko vei ira na itabagone vaka kina vei ira lewe i Gau ena nodra mera lai tovolea, mera sa lai cakava na nodra leseni ni ratou gole tu yani na kena tabana, tabana ni LTA, me ratou sa lai cakava sara na nodra leseni mai kea. Ena gauna sa ra oso tu kina oqo, se bera mada ga ni ratou tekivu o ira ratou na veiqaravi tu ena tabana ni LTA. Sa taro cake e dua na qase mai muri, me vaka na nodra ivosavosa o ira mai Gau. Sa taro cake na qase oqo. Au via taro mada. Ko keda kece oqo, eda na bau, eda na draiva kece? Sa ra veiraiyaki o ira, ni o ira mai Gau. E ni dua ga e vosa yani vaqo vakanodra, sa tu tale tu ga vei ira na kena isau. Se ra vosavosa toka ga vaka o ira, nodra vakaraica toka ga na qase oqo. Sa ia cake tale na qase oqo. Bau so mada vei kemuni e bau pasidia. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Era noda italanoa lasa vei keda ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinaka tiko kina ki na kabani qo na Punjas ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena aua vinaka qo. Qai namaka tale tiko mai na noda program qo ena siga Vakaraubuka. Vakalevu tale mai na veinanumi ena Messenger ni Viti FM. Ke o gadreva mo veinanumi, e? Ni vakacegu vinaka, ni moce mada.